Man kerian, kran a kinklet kaer Edouard e nes giniveles. As isqueles plan e fin a c'hwezek vet kanvet pegen brudet hag ambitionet bras a oa Lois Barbier. Interes en ene dre bresti var gampi da bar a Monturian evit ober ken verz al lien ave esporziet eus porzioù Montroules a Landerne. A seul bin vid ikor a ze ar e Barbier. Ar mareze o leon ou ur bro pinvidik. Guyad, fabrik lien gant al lin, hag a oa poezus-tre amañ e bro leon. Tout an draouzet a servij d'ar familh vid ur tom pinierez sokial nuelat e renkadurez sokial. Mais chance profiton un tammi kive eus ar renvers war vor. Tud an noblans a lakaran renvers war vor. Famille Barbier a berz dispar. Et pas de Brestol daou génération. Jean on tad en deus prenet an outrouniez. Goudesse Louis en deus saver a rastelma. Dre ma oa c'hwezek vet kanvet hag a ersetek vet kanvet. Kalz a dud hag a rue deden a gounit deus alin e vehe greet traoù hag a zeus bet memes savet ties kresket maneurioù hag a deus digaset pinvidigez vro. Me anahe a jome Brestol e tre daouarn tud oa. Ne zaket betek a re a veve ber. An achan a oa etouez dud, met a re o deus tenet Brestol gounit divar a lien, a divar a lin, a zo tud hag a houie ober. Hag a ouspenn a oa tud pinvidik. A born a chuet sevel a hastel a gret berz da vat gant ar familh Barbier, setu ma krog brezelioù a religion d'ober heureus. E kreiz mougerioù difen ar amparsioù krevel memma, ez eo ar maner ur alete France ar c'hwezek vet kanvet. Anved e kerion evel ur c'heon ler dibochup da drechi, ar hel e rei bod ennan da zoudardet evit o has da stourm en dro. Pa darz brezel ar hevre katolik e Breiz e pemzek kan eiz a pevarugen, e ya Lois Barbier da gostezi da genta gad ar hevre hag an dug Mercœur, a da houde gad ar roue eri pevar evel ol no blanc sou bro leon. Ar Barbier oa katolik vel just. E broleon kalz an noblans oa katolik. Met amañ e broleon an arme poezuzor oa arme Rieux-sur-Déac. Rieux-sur-Déac oa Gwarnour Brest, sud ar roe Henri Pevar, hag nebour an dug de Mercœur, hag oa pen ar katolik et pelan alianzet gant ar spagnolet. Neus evit an noblans memez bez an katolik, oa ketez da assuri be a katolik pel. L'er strategel e kerion, dalc'heden ar gwarnizon pet gant ar perc'hen ean.
e schuier ar brezel e broleon e pemzek kant pevarzek a pevarugen. Ne profito ket pello eus barbier deus ar peur deud en drou avad, pe gur e varvot ivar ur c'hlinvet un nebeud michou goude. Ur varkizelez et keriant da veia e c'hwezek kant triver. Vez a roue e loez trizek zo ken e oa ken brau a ken meurdezus tumantisse a kastel kerian ma vefen dereat da rei dom digemer a bot, mar vefem galvet di da aferi o ve a ma zeus eno un deus kaira tir a roantelesman, telezek da ve a roet deon a renk a varkizelez. Kri e flaneden d'ar famil se kousgoude. Goude meur a gont daornidigez hag a zisparti e yei armadou da stumet da gol. Dindan un nebeud blavechou, neus kemi den o chom e c'hastel, na den o kempen a liorzo. Ne kemet e fin ar seitek vet kantvet e savo an domani de renk en drou, gant an tiegez koad an skour. Ne ket ur gwir gemaden pe gwir ar benerez diveza ar famille Barbier, ar ro on o trouniez e fried domab hag a zo ar famille Koatanskour. Neuze ar famille Koatanskour a gemer plas d'ar famille Barbier, met e gwirionez ar memez famille eo dre ar meret. Suzanne Augustine Koadanskour a voe markizez divei a kerian. Pa darzaz an dispar e yeiaz da gastel Paul da jom gadi c'hoar en un hostel prevez. Eno e voen harzet o diou a dibennet e Brest e seitek kant pevarzek a pevarugen. Pillet a preizet e voe a hastel da vare an dispar, devet an orio hag ar prenisti, drastet a l'er pendaben ga soudardet loget ennan, diframet gato kemen lambrusk, kemen parket o klask war l'er un tinzer a vije bedae, sanset. An ar ebeuri gwerzet deus a c'hesk e seitek kant pemzek a pevarugen. Kendechel a rapehennet neve a hastel anter dizmantret da zispen a neon, bete gwerz a mein benerez, mein glas, on dan vraz deus ar gwez tro droz o trochet, a gwerzet. T'un val a deioù evidman ur kerian.